Selamat datang di channel Ragam Manfaat. Sebelum masuk pada pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Obati batuk dengan minuman jahe lemon hangat. Flu dan batuk merupakan masalah kesehatan yang sangat mudah menyerang seseorang. Penyakit ini juga sangat mudah menular. Penularannya bisa lewat udara, benda, makanan, minuman, atau kontak langsung. Daya tahan tubuh yang lemah membuat virus penyebab flu dan batuk lebih mudah tumbuh serta berkembang di tubuh. Akibatnya penyakit ini tak bisa dihindari lagi. Meski begitu, jangan khawatir. Penyakit flu dan batuk bisa diobati dengan cara mudah menggunakan minuman alami. Melansir dari laman bowlsky.com, minuman tersebut adalah jahe dan lemon hangat. Nutrisi yang terkandung di dalam jahe bisa membunuh bakteri serta virus penyebab batuk secara perlahan. Sedangkan nutrisi yang terkandung pada lemon bisa meningkatkan kekebalan daya tahan tubuh dan mengobati batuk. Untuk membuat jahe lemon, bahan yang dibutuhkan antara lain 1 rimpang jahe, 1 buah lemon, dan madu secukupnya. Rebus jahe dengan 2 gelas air hingga mendidih, tambahkan air lemon dan madu secukupnya. Rebus hingga kembali mendidih, kemudian angkat dan tuang di gelas saji. Nikmati jahe lemon yang masih hangat 2-3 kali dalam sehari saat menderita batuk. Mengonsumsi minuman ini secara teratur akan menyembuhkan batuk. Jika selama 1 minggu batuk belum sembuh, jangan segan untuk memeriksakan diri ke dokter. Semoga informasi ini bermanfaat. Semoga informasi dari video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel Ragam Manfaat, agar kalian tidak ketinggalan informasi bermanfaat dari channel ini.